ajalooline moment, sellepärast, et Miss Baltic Sea valiti 90. aastatel ja siis see jäi tuttu. Ja meie otsustasime Leoga selle taas elustada ja samuti ootab seda ka Soome ja Rootsi. Ja esimesena siis valime Eestis Miss Baltic Sea 2024 on... On Neiu... Haapsalust! Haapsalust Karoli! Aplaus! Sa oled igati võike, nii nagu...